na agmula tayo nagkakabsat iti tayo apitin ito no umay-tumat iti panakakagawan no panakabisin itong galmay sa kanya tayo tumat iti apitin tayo kakabsat kasi tuma iti mga espiritual ko makakabsat kada gituin nga nasaluban nga sasao nga kas katakan kakabsat na may isa nga evangelista masabol nga umay kami magkakabsat na mangited kada gituin nga kami panagilawlawag kada gituin nga nasantuan nga sasao nga isuiting pasaliksit tayo kada gituin pagbagi tayo kaya panunod tayo kakabsat nga isuiting tayo suruten kakabsat nga kaya na tayo ng Iso Kristo ang mapasama itong gamay sa kada tayo kaya maparap na lumang kakabsat iti versikulo na nga 12 naging ganat iti 12 ket dagiti nagtisu iti asideg idalan isu dagiti nagtingeg iti kalpasan na umay sa iro ket ikatin na ti sao iti puso da tapno di dapat ket di da maisalakan babaen kakabsat iti daytoy nga bersikulo nga kakabsat nga mawatan tayo nga si tayo nga anak na tayo ni Iso Kristo nga isu iti tayo nga dinuminggo nga umay na pakasyon na kakabsat nga may tayo dinudinyan iti nasan pa nga sasauna kaya ipapala tayo nagitoy nga pagbagi tayo nga nila sa tayo kakabsat nga mawatan nyo dito kakabsat ni kada tayo maagdingdingeg iti bukel nga iso ipintan na tayo ng Iso Kristo na ipaay na nga imula kada tayo kakabsat iti panunod ng puso tayo kaya antay ko makakabsat nga bali-bali lang kakabsat na ibulag kakabsat ito nga isang may pangalan na kakabsat na imula tayo itinasya at adiso kakabsat iti taki iti tayo kakabsat kaya iti panunod tayo panunod kastangan tayo mamayo awan kakabsat iti tayo pa nagpamani iti lang kakabsat kas nababangapan nakaawat ko iti daytoy na pangalit tayo manula kakabsat so iti paay na nga pag inadalan tayo itong galmay sa kada tayo na arami din tayo kakabsat ng isu na kada tayo itinasangpan kaya na siya at isusuro diretso klatan kakabsat aliti ang na 15 muna natin 14 kaya dagiti nagdiso kadagiti kalkalunayan diso dagiti nagtingeg ket into ang mapanda iti dalan da maipes da kadagiti agagawa ken gamgamen ken ragragsak iti daytoy abiyag ket ita aguma ti malong dagiti kakabsat nga arami iti galmay sa na iklasa kakabsat ket hanay na arami iti kakabsat nga iti pinagdingdingig tayo iti nasantuan nga sa panunod ni Iso Kristo ket anto nga magiyapan kadagiti awan lang awan iti kapaypayan na kakabsat nga ang mutong tayo kakabsat nga kanino tayo dagito na sasao niya po tayo ng Iso Kristo iti 15 ket dagiti nagdisu iti nasya at adaga isu dagiti tao nga iti nasya at kinalinteg a puso diningig da sa ket sa limit ni panda ket agbumada asi aalis dagiti kakabsat nga kada tayo nga namati kanya po tayo ng Iso Kristo ket nagpamati kakabsat ket amo nga daytoy nga bukel nga isu iti nasantuan na sasao ken nasantuan na susuro na po tayo ng Iso Kristo ket amo kakabsat nga amo tayo nga ipalimpen ken amo tayo nga taratnan amo tayo nga arami din kakabsat nga amo nga mawatan tayo din kakabsat nga kada tayo nga ang sertificate pana nga may isa nga napili kakabsat ket datayo iti daga ni ako tayo nga Iso Kristo nga panimulaan na kadagiti bukel ana siya at ket taratnan tayo mo iti nasya at kakabsat nga awan pakapilawan kitong galmay sa kada tayo kakabsat nga isa nga union espiritista isu iti agsertificate pana ken hantay nga mayo awan kakabsat iti tinakdaran tayo nga pamati iti lang kakabsat iti pannakaawat ko iti pannakatinapay ket mapanak